días para todos. Acá estamos empezando un nuevo video de fletes, pesca y motos. Hoy vamos a ir a tirar la caña al canal Alem, al canal Irigoyen, perdón. Hace un poco de comida, vamos a tirar la caña a ver qué onda, cómo anda todo. Y bueno, a medida que progrese el día se va a ir haciendo este videito. Les mando saludos a todos, gracias por estar mirando, por suscribirse, por compartir. Y en un rato ya estamos en el canal Irigoyen, gente. Nos vemos. Si no sos vos, será muy triste. Porque falsear si ser uno es ganar, porque engañarse y mentirse. Sé vos, no más, y al mundo salvarás. Bueno, gente, acá llegamos al río. Vamos a ver cómo estamos. Está bastante crecido, pero no hay viento, no hace calor, así que vamos a aprovechar. Vamos a aprovechar. Estamos en el camping El Puente. Vinimos en el camión hoy. Se ve que ha estado crecido. Miren hasta dónde ha llegado el agua. Acá está todo el resto de camalote y todo eso, pero está hermoso, ¿eh? Está más alto que la otra vez. Vamos a ver qué onda. Camping El Puente. Está bastante crecido y corre bastante también. Así que vamos a ver qué es lo que podemos hacer. A ver si podemos sacar algo. Ya está la bebé, me quedó medio lejos, pero vamos a traer las cositas para acá. Y vamos a ir armándolas todo. Seguimos en un rato. Bueno, gente, la verdad es indignante. Venís a pescar y la gente que estuvo antes, mirá, mugre, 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 mugre por todos lados. Miren lo que es esto. Qué mierda les cuesta llevarse las cosas, ¿no? O tirarla. Mirá, es un basurero esto. Es un basurero. Mirá que tienen el cesto al lado. La verdad que son una verga. Una mugre. Después la gente tiene que mantener limpiando. Es un quilombo al pedo por tres mugrientos que no son capaces de llevarse la porquería que dejan cuando terminan de comer. Así no vamos a aprender más, gente. Seguimos. Bueno, acá ya tengo armadas las dos cañas. Tenemos las Albatros President de 1.80 y acá tenemos la Omoto Poseidón de 2.10. Esta, una línea más para buscar el bagre, plomadita y un anzuelo que tendrá una brazoladita de 50-60 centímetros, y la President con una línea tradicional. Estamos encarnando con tripa de sábalo de lombriz y lombriz abajo. Y en la otra, en la moto con tripa de pollo. Ahora vamos a ver cómo hacemos para tirar, porque tenemos mucha crecida. Estábamos tirando en anteriores videos acá, pero allá adentro, donde está el agua. Estábamos tirando, caminábamos hasta ahí. Es más, yo estaba pescando mojarra ahí en los juncos. Así que vamos a ver si puedo tirar, si no hay enganche, si se puede hacer una pesca. Vamos a estar viendo, gente. Nos vemos en un rato. Hermoso el día, hermoso.
Bueno gente, hoy estoy solo, así que bueno, ahí con lombriz salió el primer amarillín para ir juntando para la fritanga. En la caña de 2 brazoladas. Así que bueno, tenemos la otra, ahí que está tirada con tripa de pollo. Y este con lombriz. Así que en un rato seguimos. Bueno, estoy por empezar a cocinar. Y acá Nahuel prendió otra pequeña boguilla. Todo con la masa asesina de Nahuel, guarda. Para entretenerse van lindas. Van linda para entretenerse, sí, sí, sí. Ahí la va a desenganchar y la va a devolver. Ahí está, se fue. Bueno, me voy a poner a cocinar en un rato. Miren qué belleza, está planchadito ahora, pero corre. No se nota arriba, pero corre. Así que bueno, ahora estamos acá preparando el anafe. Ahora vamos a ponernos a cocinar en un ratito. Así que seguimos en 10. Olvídate. Bueno, vamos a empezar. Bueno gente, hubo un imprevisto, pero bueno, ya lo solucioné. Qué verga, me había olvidado la plancha. Vamos a poner unas patas mullis. Un poquito. Sal. ¿Qué pasa? Ahí está, ¿vis? Echar un poquito de aceite. Un poquito de aceite. Vamos a poner las patis muslis. Olvídate. Vamos a tapar. Que no le venga el viento, papá. Hoy tenemos pata mulo con ensalada. Vamos a tirar un poquito de provenzal también, papá. Olvidar. Después tenemos acá para hacer una ensaladita, tomate, cebolla y lechuga. En un rato la vamos a hacer. Seguimos, gente. Bueno, acá tiramos las dos arriba del muelle. Vamos a ver qué pasa. Tripa de pollo y lombriz en aquella, y está picando. Y acá solamente lombriz. Tiene un solo anzuelo con un chicote de 1 metro más o menos. Así que vamos a revisar cómo va
Las patas muslo. A ver si va queriendo, a ver qué onda. Ah, papá, olvidate. De a poquito se van haciendo. Así que en un rato la vamos a... Oh, está picando el bebé. Ahí está, a ver. A ver. Acá arreglamos el muelle. Vamos a ver. Se está poniendo medio nublado, pero no creo que llueva ni a palo. Complicado filmar estando solo, no tengo pechera, no tengo trípode, no tengo nada todavía. Soy nuevito, ahí está. Ahí está, vamos bebé. Bueno, vamos a ver si lo puedo sacar y les muestro. Bueno gente, vieron que le dije estaba picando. Arriba un paticito, abajo me habían comido todo. Arriba estaba con tripa de pollo, pero bueno, tiene un triple. Así que salió. Vamos juntando para la fritanga. Así que en un ratito, cuando siga saliendo cositas, o cuando saquemos para comer, seguimos filmando, gente. Bueno, a ver cómo seguimos acá. Espectacular, lo vamos a dar vueltis. Vueltis. Le voy a poner un poquito de es jodido, solo la puta que lo parió. Bueno, ahora lo vamos a dejar. Ah, está picando de vuelta aquella la del pati. A ver, lo ponemos acá, a ver si se puede filmar mientras le ponemos un poquito de... Ahí vamos. Ahora un poquito de otro. Olvidá. Sí, no sé si no le mando patilla acá también, Tapamos. Y en un rato vamos a revisar. Espectacular. A ver si se prende algún otro patín un poco más lindo. Pero empezó a moverse por lo menos. Acá tenemos la zona de cocina. Oh, esa mierda. Picó la de 2 anzuelos o la de 1. No estaba mirando justo. Bueno, ¿y a quién vamos a ir a buscar ahora? Olvidad. ¿Quién vamos a ir a buscar? ¿Quién está acá? Olvídate. Vamos a tomar una de previa, después nos dejamos la otra para la comida. Escucha qué música. Olvídate, papá. Salud, gente. En un rato seguimos. Bueno, vamos a ver si podemos filmar cómo hacemos la ensaladoski. Buah. Está picando alguna ahí que no sé cuál es. Ya tenemos la lechuguis. Cortadis la lechuguis. Vamos a cortarla.
la lechuguita. Un par de cherries que tenemos ya lavados. Olvídate. ¿En serio está sacando un montón de pescado? Sí, está saltando. No sé si serán sábalo, carpa. Vamos cortando los tomates. ¿Pone alguno más? ¿O no? Ya con eso estamos. Un par de cebollini. ¿Eh? Cebollis. Echa un poquito de espectacular esta, ¿eh? Esta sal que viene con varios condimentos, sirve para ensalada, pollo, pescado y carne de vaca. Olvídate. Se pone un poquito de aceites. De aceites olivis. Creo que traje vinagre también. Vinagre. Olvídate, papá. Después vamos a tirar todo lo que tenemos acá, la mugre. Le vamos a pegar una revoltija. No te vayas, está. Vamos a poner un poquito más de sal con especias. Espectacular. Buenas. ¿Cómo le va, maestro? ¿Todo bien? ¡Salud! Vamos a ver cómo va esto. Uy, creo que ya estamos. A la ensaladita. Olvídate. En un rato estamos mandándole masa. Espectacular. Ahora el pique ahora, pero bueno, no importa. Está muy crecido, así que zapatero no nos vamos. Ya sacamos un bagre, un patí. Así que ahí estamos. ¡Oh, se fue! Era linda, che. Bueno, ahí tirate maíz, así que en un ratito la vamos a sacar, ya la metemos en la S, boludo. Qué macana. Cielo ganchaste justo. Seguimos. Bueno, ya vamos a servir. Esto ya está. Olvídate. Vamos a apagar el anafe para que nos quede agua, gas para calentar. Después agua para el mate. Pero espectacular, llevar la primera pata musli a la mesa. Olvídate. Mira qué platito tenemos hoy. Vamos a tapar la... Tenemos ensaladita. Vamos a tapar la olla para que no se nos enfríe. Está crecido. ¿Qué me importa, papá? A ver quién me quedaba acá, che. Me estoy olvidando de algo. ¿Quién estaba acá? Acá está. Venga, venga, venga.
Venga conmigo. Olvídate. Esta para el estribo. Seguimos. Bueno, acá está todo presentado, Patamusli, ensalada. A ver, ¿qué onda con ella? Espectacular. Vamos a disfrutar de estos alimentos y de esta bebida. Agradecemos al Dios del metal. Así que en un rato, ahora van a poder picar, recontra picar, no le voy a dar pelota. En un rato seguimos, gente. Hermosa tarde. Aparte, mirá cómo salió esto, en esa olla. Prestada, porque encima me olvidé la mía. Pero igual, salud para todos, gracias por seguirnos. Cada vez somos más en el canal, así que les agradezco a todos. En un rato seguimos con más pesca y unos mates después de esto. Pero ahora voy a cortar porque tengo que entrarle como rengo a la muleta. Olvídate. Bueno, gente, ya las hice mierda, las dos patamulos. Así que la segunda esta la vamos a terminar tranqui. Y después vamos a ir para el muelle. Vamos a encarnar de vuelta y a seguir pescando un rato más. Ensalada me queda un poquito todavía. Y después vamos a calentar para tomar unos verdes. Después va a hacer la sobremesa. Mire qué belleza, qué tranquilidad. Después de tomarme la fresca, la que todavía no me patrocina, pero creo que si ven los videos me van a terminar patrocinando. Voy a juntar todo esto, vamos a revisar las cañas y vamos a cambiar carnada y a seguir pescando. Seguimos, gente. Ensaladita, vas a morir. Te voy a comer también. Bueno, acá Nahuel la masa sirve para todo, Está sacando ahora ¿qué? Un picudito. Un picudito bebé. Pero la masa quiere decir que sirve para boga, para bagre, sirve para todo. Igual no va a desentrañar el misterio todavía porque está a prueba, ¿Pero de momento? Pero Efectiva, funciona, Efectiva 100%. No sé, si vienen a pescar al camping El Puente, hablan con Nahuel y le preguntan si tiene disponible y cuánto está. Pero que funciona, doy fe, Yo estoy firme a la tripa y a la lombriz, pero en cualquier momento le mandamos la masa de Nahuel, camping El Puente. Hay que tener variedad. Hay que tener variedad, sí. Qué hermosura, Qué hermosura de paisaje, qué lindo que está. Bueno, voy a revisar todo, voy a volver a encarnar después de comer y vamos a seguir un rato más. Nos vemos en un rato. Bueno, gente, acá salió un hermoso moncholo, con filé de mojarra, el anzuelo de arriba. Había movimiento de mojarra arriba del agua, las veía yo, estaban cazando los dorados y miren qué hermosas mojarronas están saliendo. Hermosas mojarronas. Así que ahora voy a hacer un filé de vuelta, voy a desenganchar a este y voy a encarnar con mojarra. Seguimos en un rato, gente. Fletes, pesca y motos a full. Ahí está. Otro más para la fritanga. Vamos a poner contra el río allá. Medio oscuro. Se nubló. Un hermoso moncholín. Estoy grabando yo solo, no tengo a nadie hoy, así que ahora vamos a encarnar de vuelta. Vamos a filetear unas mojarras que tengo ahí y vamos a quedarnos un rato más. Después vamos a estar tomando unos matienzos. Tranqui, manso. Bueno, acá ya pusimos la pavita, así que ahora le vamos a prender el anafe. Ahí está, de 10. A tomar unos buenos matienzos. Ahora en un rato le vamos a poner el termo. Ahí salió un moncholo con filé de mojarra, bastante lindo. Por ahora tenemos un bagre amarillo, un patí y un moncholo. Así que por ahora, zapatero no me voy. Y por la crecida que hay,
algo saqué por lo menos. Pero bueno, ahora está bajando un poco, saqué unos mojarrones terribles, 3 o 4, no saqué mucho, pero hermosas mojarras. Así que bueno, ahora vamos a seguir un rato más con unos mates. Vamos a ver si cambiamos carnada. Ahí tengo lombriz porque están saliendo boguita ahí chiquita, cortita. Recién se me fue una linda boguita con mojarrero. Así que bueno, en un rato vamos a seguir. Vamos a estar haciendo el cierre del video. Y sería otro nuevo video de fletes, pesca y motos. Olvídate. En un rato seguimos, gente. Bueno, gente, acá saqué otro moncholo con mojarra. Este es un poquito más lindo, más grande. Así que bueno, ahora lo vamos a sacar y vamos a encarnar de vuelta. Si bien me la dejó a esta, vamos a tirar de nuevo. Está dando linda pesca, La crecida tiene sus contras, pero también tiene sus pros en esto de la pesca. Así que en un rato seguimos. Se está dando los moncholos lindos con mojarra. Bueno, hoy estoy solo, así que lo muestro como puedo. Un lindo moncholo. Vamos a encarnar y vamos a tirar de vuelta. De a poco se va haciendo para la fritanga. Así que seguimos, gente. Ni bien haya otra captura, vamos a seguir mostrando. Aparte, la tarde está especial. Está re lindo. Seguimos en un rato. Bueno, la verdad que estamos más de lo que esperaba hoy, porque como estaba el río, la crecida que había, no pensé que íbamos a poder hacer unas lindas capturas. Así que bueno, contento. Vamos a ver si sacamos algo más antes de irnos. Nos quedarán un par de horitas más de pesca. Ahora vamos a tomar unos verdolaga. Y la sartita para bagre ya la hice. Así que ahora a disfrutar de unos verdes. Me voy a abrigar porque se nubló, está medio llovinando. Y vamos a seguir en un rato. Pero está especial, especial para los moncholos. Acá tenemos un pedacito de bagre. Se está moviendo muy tibiamente, no sé qué onda ahí. Capaz que tengamos algo. Muy suavecito se está moviendo. En un suelo solo, un pedacito de bagre. Y allá volvimos a poner mojarra, arriba y abajo. Y vamos a ver cómo es la pesca, ¿no? A veces sale todo con tripa, como pasó en Varadero, ahora como van a ver en el próximo video que sale hoy. Hoy sale todo con mojarra acá. Así que bueno, el tema es estar pescando, intentar. Se nubló, pero no pasa nada. Nos vamos a abrigar, ahora vamos a cambiar la yerba al matecín. Y en un rato vamos a estar haciendo el cierre del video, si es que no saco alguna otra cosa. Si saco alguna otra cosa la vamos a estar agregando al contenido que estamos generando hoy. Vamos todavía a la pesca. Seguimos, gente. Bueno, gente, acá está. Esto es lo que se capturó. 2 moncholos de lindo tamaño. Un patillo y un bagrecito amarillo. Para lo que era, pintaba el día con la crecida. Yo pensé que iba a ser nula la pesca. Algo salió. Tenemos para hacer la fritanguita. Así que bueno, en un rato estoy haciendo el cierre del video y nos estamos viendo en otra pesca. Gracias. Bueno, gente, para ir cerrando el video de hoy, la verdad que para lo que yo esperaba se dio una buena pesca. Sacamos 3 bagres, 2 muy lindos y un paticito. Se dieron algunas boguitas chiquitas, mojarrones muy grandes y bueno, se comió rico y se pasó un lindo día, así que bastante satisfactorio. Las 2 últimas salidas de pesca ha habido bastante actividad, así que quiere decir que esto que está trayendo el agua de arriba y todo eso está mejorando
los canales, los arroyos nuestros, los ríos, así que se espera una buena, si no llega a desbordar mucho y llega a ser muy grande la creciente, se espera una buena temporada de pesca de verano, así que les agradezco a todos, suscríbanse, compartan, denle me gusta, comenten, que me ayudan un montón, y les agradezco porque somos cada vez más en el canal, así que bueno, este fue otro video de fletes, pesca y motos, tratando de mostrar la pesca que tenemos en la zona nuestra, que sería Zárate, Campana. Bueno, el otro día estuvimos en Varadero, y bueno, cuando nos sale algún viajecito, como hicimos en Mar del Plata, intentamos también, pero bueno, ese día nos tocó un mar bastante revuelto, día tormentoso, y no pudimos capturar nada. Así que ahora, en unos días, vamos a volver a Mar del Plata con otra mudanza y vamos a hacer otro intento nuevamente. A ver si podemos mostrar alguna pescadilla, alguna corvina, alguna pez palo, todo esto que está saliendo en esta época. Así que les agradezco a todos y bueno, nos estamos viendo en otro videito. Gracias. Bueno, otra jornada terminada de pesca. Ajeno al tiempo, Escuchando a Ricardo sé que quisiera seguir, y yendo para, bueno, pero mi volver al yugo diario. Saludos, gente. por eso te vi escapando en las horas sin sol, en las miradas oscuras que aprobaron las torturas del jugador represor. Son quienes no alcanzan la paz